السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بألف خير. هذا l'exercice numéro 5 في la série تاع le passage du bilan comptable au bilan financier. عطاونا هنايا في l'exercice le bilan تاع l'entreprise Allume. فوالا عندنا هنا ثاني 3 كاز. فوالا سما لازم نديرو بالكم ليهم. ثاني حاجة هي résultat، راهو عطاوهولنا brut. اوكي، même quand يعطيوكم résultat d'exercice هكا ما يعطيكمش aucune remarque. هو جينيرالمون معطيوكم لي remarque كيما راح تشوفوا معايا في l'exercice numéro 6. مي اذا ما عطاكمش عليه اون remarque سقسيو لو بروف تاعكم اسك تهزوه كوم بروت ou bien كوم نت. سقسيو. اوكي، هو جينيرالمون يتهز كوم بروت كي يكون ريزولتا ديال l'exercice كاك برك. فوالا نروحو لي زانفورماسيون سوبليمونتير تاعنا. بون قبل لا remarque قالك لي بياس او 30%. Vous avez les informations supplémentaires suivantes. Les autres immobilisations incorporelles ont été réévaluées de à 200 000 dinars. C'est-à-dire la valeur réelle تاعهم. في الكوريجي دوك نشوفوا واش درنا exact. Parmi les autres immobilisations corporelles, il y a un seul équipement acheté il y a 2 ans chez d'une valeur de 50 000. Donc, c'est la valeur de l'équipement. Mais lors du calcul de l'amortissement, une erreur a été commise dans la mesure où la durée de vie de cet équipement est de 5 ans au lieu de 4 ans. Donc, on a fait elle a 4 ans. Mais normalement, la durée d'utilité c'est 5 ans. C'est une modification. Fait wesh, une modification de l'amortissement. Par la suite, une modification de la VNC. Bon, la troisième information, c'est que les titres de participation ont enregistré une augmentation de 15 000. C'est une plus-value. Il y a l'augmentation. D'autre part, 10% de ces titres seront recouvrés dans 2 mois. Et après l'augmentation de ces titres, 10% seront recouvrés dans les 2 mois prochains. يعني حيكونوا comme valeur réalisable في le court terme. Donc que les 10%. Parmi les autres titres immobilisés, une somme de 5 000 dinars sera remboursée le mois prochain. Donc les titres immobilisés اللي عندنا في l'actif تاعنا immobilisé قالك une somme de 5 000 راح نحيوها نقصوها من total باش نمشيوها راح تخلص في le mois prochain. نديروها comme valeur réalisable ماشي disponible réalisable. بس لو كان قالولنا immédiatement à l'instance هنايا رانا في disponibilité donc حنقولوا نحطوهم في la valeur disponible. عندنا la 5e information قالك باللي la provision constituée pour le stock de marchandises n'est pas justifiée dans sa totalité. Seuls les 20% le sont. Donc, je mets une provision qui la provision dans les stocks parce que A/P. A c'est amortissement, P c'est provision. Les provisions dans l'actif. Les provisions dans l'actif, les non justifiés, les BS. N'est-ce que elle a les provisions pour perte et charge. Bon, قالك بلي هذه راهي ماهيش justifiée في la totalité تاعها. مادام ماهيش justifiée في la totalité تاعها اسمها البورسنتاج non justifié راح يتزاد لنا في la VNC. OK, donc je faut le corriger. Bon, puis قالك le stock de sécurité est évalué à 10% de la valeur nette des stocks de marchandises يعني avant l'augmentation, avant ma نزيدولو la provision, la VNC 10% من stock de marchandises. En outre, le stock outil constitué à partir du stock des produits finis est évalué à 25% de sa valeur réelle. C'est 25% de la valeur réelle des produits finis comme stock outil. 50% des effets à recevoir seront escomptés près de la banque contre une commission de 20%. Déjà l'idée هذه شفناها من قبل. سمعنا idée جديدة هنا في les provisions تاع
les marchandises. Et la provision pour perte et charge n'est pas justifiée. Et charge n'est pas justifiée dans sa totalité. Seul un montant de 15 000 dinars est justifié. Ce dernier sera payé dans un délai de 3 mois. Donc, il y a les dettes à court terme. Le reste est non justifié. Les BS, on peut y mettre les capitaux propres. Parmi les dettes d'investissement, un montant de 25% est arrivé à échéance et doit être payé dans 4 mois. Donc, 25 برك من هذو من dettes d'investissement راح يهبطوا les dettes à court terme parce que راح نخلصوهم في période de 4 mois. Le résultat net, il faut qu'on brut, donc après la déduction de l'EBS, le résultat net sera réparti de la façon suivante. 20% seront distribués aux associés comme des dividendes, 60% seront mis en réserve et le reste en instance d'affectation. L'entreprise m'a décidé de le reste c'est les 20%. Je faut le corriger. Les autres immobilisations incorporelles, la valeur réelle est soit 220 000 dinars. Mais la VNC est 200 000. Donc la valeur réelle est la VNC. Dans ce cas, on a une plus-value de 20 000 dinars. Autre immobilisation incorporelle. Les autres immobilisations incorporelles, l'équipement, la valeur est 50 000 ou l'amortissement. Au lieu de 5 ans, راهم داروه على 4 ans. حنا واش راح نروحو نديرو نحسبوا l'amortissement تاع هذا l'équipement في العام. كي نحسبوه على 4 ans نلقاو بلي عندنا 12500 في العام comme amortissement. كي نحسبوا على 5 ans نلقاو عندنا 10000 دينار للعام comme amortissement. Mais هو قالك فاتوا عليه déjà 2 ans. Donc le cumul c'est 25 000 pour les 4 ans et 20 000 pour les 5 ans. يا أخي كما راكم تلاحظوا هما سجلوه comme si à la 4 ans. Donc le cumul c'est 25 000 t'as 2 ans. يعني 12 500 fois 2. Pour le 5 ans 10 000 fois 2 عطينا 20 000. كما راكم تشوفوا باللي 25 000 رجعت 20 000. دونك هبطت بشحال ب 5 000. كي يهبط لامورتيسمون ب 5 000 شحال تطلع لنا لا في ان سي؟ لا في ان سي حتطلع لنا ثاني ب 5 000. دونك عندنا اون بلو فالو دو 5 000. حنايا علاش واحد ما يقول لي موان فالو، حنا ما يهمناش بالعكس وين ينقص لنا لامورتيسمون وين تزيد لنا لا فالور تاع ليكيبمون تاعنا. اوكي ماذا بينا تكون لا فالور تاعهم مليحه باش كون نحبوا نبيعوهم يجيبوا لنا. اوكي دونك سي اون بلو فالو. علاش راح تتزاد في الفي ان سي؟ حنا ما راح نروحوا نزيدوها في هذه لهذا نو ولا لا ديفيرونس تاعو نروحوا نزيدوها لا في ان سي توتال. لا في ان سي توتال اللي هي هذه اسمحوا لي شنو هي قالك واش من هي لا في ان سي توتال هذه راح نزيدوها لهذه. شوفوا معايا هنايا هذا راهو يبقى كيما راه. اوكي لامورتيسمون راح يصير راح ينقص ب 3000 ب 5000. علاش لخطركش نقص لامورتيسمون تاع هذاك ليكيبمون اللي سوا 50000. اسمح يرجع لنا لامورتيسمون 14300 اي لا في ان سي واش راح تصرا راح تطلع بشحال ب 5000 ترجع لنا 22700. فهمتوا؟ فوالا هذه هي لا فالور جديده اللي حنحطوها في لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل من بعد في الاخر. لي تيتر دو بارتيسيباسيون قالك باللي طلعوا ب 15000. لا في ان سي تاعهم كانت 50000. دونك لا فالور ريال تاعهم شحال راح تكون 50000 بلس لي 15000 يعطينا اون فالور ريال دو 65000. حنا ما عندناش autre évaluation les titres, donc écart d'évaluation c'est 15000.
ok. Écart d'évaluation c'est 15 000. نروحوا désolé, c'est quoi ça? Eh. Puis après l'augmentation, قال لك بلي كاينه 10% راح تروح comme une valeur réalisable. على واش راح نركوفريوها في durée de 3 mois. Ça je vois la durée exacte. Fait la durée de 2 mois. OK? 10% après l'augmentation. OK? C'est les 10% نحسبوهم le montant après augmentation اللي هو 65 000 dinars اللي حيعطينا 6500 comme valeur réalisable et le reste اللي هو la différence entre 65 000 et 6500 تعطينا 58 500 يبقى لنا comme immobilisation financière. Est-ce que c'est clair? Puis نروحوا les titres immobilisés. قال لك باللي une valeur de 5000 راح نريكوفريوها ولا تدخل لنا دراهمها après un mois. Donc هاد les 5000 راح يتسجلوا في les valeurs réalisables. OK, valeur réalisable. Le reste c'est 15000 راح تبقى comme immobilisation financière في l'actif immobilisé. La provision pour le stock de marchandises non justifiée, mais si justifiée dans sa totalité. علاش que 20% اللي راهي justifiée. الباقي ماهيش justifiée. مادام ماهيش justifiée هذيك 90%، سما هذه 4000 هذه راح تعتبروها comme une plus-value parce que راهي ماهيش justifiée. Donc راح تزيد لنا في la valeur تاع les marchandises تاعنا في stock de marchandises. Donc la VNC c'est 45 000. هذه la VNC. Après نحينا après ما عرفنا شحال تسوى les provisions non justifiées تاع marchandises entre parenthèses هذو ما نحسبوش عليها les bias, non. نحسبوا les bias que là les provisions pour perte et charge. Donc هختاش هذو راح يزيدونا في la valeur تاع le stock تاعنا. Donc les 4000 هذه c'est une plus-value. بمعنى واحد اخر راح تزاد لنا لا VNC تطلع بشحال 4000. Donc la valeur réelle تاع les marchandises c'est 49000 dinars. OK. شكون هما les 20% justifiés que 1000 هذه هي برك لي justifié comme une provision. الباقي ماهوش justifié. مادام ماهوش justifié لازم نزيدوه في لا VNC. اسكراني واضحه. Bon, قبل ما نروحوا الاخرين نديروا لي كارت ريفالواسيون. لي كارت ريفالواسيون راح نسوميو كامل لي بلو فالو. شكون هما لي بلو فالو راح نسوميوهم؟ راح نسوميو نبداو من الفوق. راح نسوميو هذه 20000 بلس 5000 بلس شكون voilà عندنا 20000 بلس 5000 بلس شكون لي 4000 شحال يعطينا 29000. زيدوها نورمال بلو فاليو تاع الاخر تاع المارشانديز زيدوها نورمال في لي كارت ريفالواسيون. اللي يحب يحطها كوم بلو فاليو يكتب انتر بارونتيز مارشانديز في لي كابيتو بروبر يحطها سي با غراف. اوكي خاطرش بلاصتهم كلها يروحوا لي كابيتو بروبر. دونك حيعطيونا 29000 دينار كوم ايكار د ريفالواسيون. نروحوا لا سيزيام انفورماسيون. قال لك بلي لو ستوك سيكوريتي واش راح يكون؟ راح يمثل 10% من la valeur, la VNC تاع les marchandises. La VNC ماشي la valeur réelle, la VNC. Donc 10% سما ترجع لنا 4500. le reste وشي هو la valeur réelle جديدة 49000 moins les 4500. La même chose pour le stock outil normalement, le stock sécurité. C'est la même chose, stock outil. أنا درتهم stock sécurité و normalement نديرهم stock outil كيما راهم عطاوهم لنا. معليش
ينحي منه 30% من la valeur réelle تاع les produits finis اللي هي 25% désolé من la valeur réelle اللي هي 30000 دونك هذا راح يكون كوم ستوك واش اوتي وهذا ستوك سيكوريتي يعني لا ميم شوز ستوك سيكوريتي راهو هو نفسه ستوك اوتي مي هنايا نقدروا نفصلوهم نقدروا نلموهم مي دوك نفصلوهم احسن واحسن لو غاست شحال سي 30000 موان 7500 تعطينا 700 لا اسك سي كلار نورمالمون سي كلار هنايا راح يكون لاكتيف ايموبيليزي انا راني درتهم في زوج سوميت سي 2 ودرتهم كوم ستوك دو سيكوريتي مي نو من بعد راح نكوريجي لكم ندير ستوك دو سيكوريتي يسوا ب 700 et le stock outil يسوا 700 اوكي l'effet escompté non échu l'effet escompté قالك قبل ما تعطينا l'effet تاع 15000 من les effets à recouvrir قالك la moitié تاعهم la moitié c'est 15000 fois 50% c'est 7500 la moitié راح نديرو ليهم un effet escompté non échu la banque راح تنحي la commission تاعها bien sûr دونك راح تنحي 20% من هاد لا سوم سمح تنحينا هاد لا سوم 1500 c'est une moins value راح نحطوها comme moins value في les capitaux propres دونك l'effet escompté تاعنا شحال راح يكون يسوى لنا 7500 moins la commission شحال يعطينا 6000 راح يكون valeur disponible اشكي كلار هذه capitaux propres. Pour les provisions pour risques et charges قالوا لنا بلي 15000 juste 15000 اللي راهي justifié دونك راح تكون في الباسيف كورون علاش في الباسيف كورون خاطرش قالك dans 3 mois راح نخلصوها اوكي c'est pour ça راهي في les dates à court terme يعني passif courant date à court terme donc la durée c'est 3 mois les restes راهم non justifiés حنا les restes non justifiés واش لازم نحيو منهم les BS donc les BS تاعنا كي نحسبوه هو 10000 fois 30% يعطينا les BS de 3000 donc 10000 moins 3000 يعطيونا شحال 7000 هذه هي la valeur تاع provision non justifiée après la déduction de l'EBS اللي نحطوها comme les capitaux propres et les 3000 هذه date à court terme. Voilà. Les dates d'investissement قالك بلي كاين 25000 راح نروحو passif courant يعني راح نخلصوهم dans un délai de شحال نتبع برك الاخر dans un délai de quoi de 4 mois 25% منهم les 25% منهم راهم يسواو 25000 يروحونا كون باسيف كورون خاطرش في 4 mois لازم نخلصوهم في une durée de 4 mois le reste اللي يبقى comme dette financière normale et نروحو la dernière c'est le résultat اللي عطاوه لنا في le bilan financier c'est un résultat brut donc لازم نخرجوا نت علاش نخرجوا النت باش نقدروا نوزعوه لو كان ما نخرجوش النت ما نقدروش نوزعوه وهو ما نحيناش منه لي زامبو دونك لو ريزولتا نت تاعنا واش يساوينا لو ريزولتا بروت فوا 1 موا لو بي اس اللي هي 17000 فوا 1 موا 0.3 يعني 30% هي 0.3 شحال تعطينا لو ريزولتا نت سي 11900 les 11900 هذو راح تروح منهم 20% comme dividende et 60% comme réserve et le reste en instance d'affectation اللي هو les 20% راكم تشوفوا معايا 11900 fois 20% تعطينا 2380 راح تكون comme dividende passif courant اللي هي dette à court terme et 60% comme réserve قيمة 7140 تبقى في les capitaux propres et le reste il y a les 20% الآخرين résultat en instance d'affectation parce que l'entreprise n'a pas encore décidé واش راح دير بهذا le reste donc le reste c'est 2380 c'est des capitaux propres c'est clair
لو توتال تاع لي بياس شكون هو التوتال تاع هو لي بياس دو تاع الريزولتا بلس لي بياس تاع provision non justifiée pour risque et charge ماشي تاع لا مارشانديز risque et charge اللي هي 3000 بلس 3000 تعطينا 8100 يكونوا في الباسيف courant et voilà voilà كل élément حطو في بلاصتو بلي فالور ريال تاعو après modification voilà اي حاجه فيها لي كولور راهي صارت فيها une modification بون ستوك سيكوريتي قلت لكم تقدروا ديروه كم سمحوا لي دوك نكوريجيوها هنايا ستوك سيكوريتي سوا ديروا هنا خاطرش قالك ستوك اوتي بور لي ستوك اوتي بور لي برودوي فيني ستوك سيكوريتي بور الاخرى هذاك واش اسمه لي مارشانديز اللي هي 4500 et pour l'akhar c'est 7500 اوكي واللي حب يجمع على روحو حنا المهم حيهمنا التوتال هذا من بعد كي نصوميو نلقاو التوتال تاعنا صحيح اوكي هذا من بعد كي نديرو التوتال نلقاوه نفسه اوكي فوالا نروحو لاكتيف سيركولون لا ميم شوز درنا لي موديفيكاسيون في لي مارشانديز لي برودوي فيني في les effets à recevoir في les titres de participation كاين اللي هبطوا autres titres immobilisés ثاني كاين اللي هبطوا qu'on va le réalisable خاطرش هذا après 4 mois هذا 1 mois normalement et في les disponibilités شكون زاد لنا l'effet escompté non échu pour le passif est bon لازم نديرو لي توتو كيما تفهمنا باش من بعد نديرو لو bilan condensé اللي حب يديرو ما باش انا normalement مانيش voilà ouais le bilan condensé هذا c'est un bilan détaillé الاخر condensé يهزنا que les totaux voilà les capitaux permanents حيكون فيهم les capitaux propres كاين des modifications في les réserves تاعنا bien sûr خاطرش زادوا déjà كانوا عندنا les réserves ومن بعد زادوا des réserves اخرين عندنا résultat en instance d'affectation عندنا les cartes d'évaluation عندنا les cartes d'évaluation et عندنا une moins-value, on a les provisions non justifiées, le total, nous avons les capitaux, total tel capitaux propres. Je vous en ai dit que moins les entre parenthèses, maintenant ça je t'enlève, machine zid. Dette financière, quand a une modification, ça a les dates d'investissement, quand ils ont voilà. Passif courant bien dette à court terme. صارت une modification زدنا فيها les impôts زدنا فيها les provisions justifiées حيتخلصوا à court terme et des dates d'investissement حيتخلصوا à court terme plus les dividendes نديرو total تاع chaque élément باش نخرجوا من بعد في total متساويين شوف total actif égal au total passif le bilan condensé احنا نهزو que les totaux ما نحبسوش على الديتاي تاع les éléments الاخرين نهزو que les totaux و bien sûr راح يكون نفسه لاخاطش هذاك ديتاي والاخر كوندونسي سي بور سا لازم يخرج لكم توتال نفسه هذه حاجه اكيد لاخاطش راكم تهزو من الفوق تحطوا لتحت اسك سي كلار هذا نحتاجو باش نحسبوا لي راسيو اي لي انديكاتور فوالا بون لي غا اون فوت لازم نديركم هاد لا ريمارك بعد اللي عاود تيليشارجا ليكزارسيس وعاود حلو ولقى اون فوت في لي كالكول نبهني باش ندير لا ميزاجور تاع البي دي اف اللي ما لقاش اون فوت سي انكور ميو ان توكا جيسبر تكونوا فهمتوا بقى لكم ان سول اكزارسيس اللي هو لو 6e اكزارسيس في هاد لا سيري تاع لو باساج دو بيلون كونطابل او بيلون فينانسيي باش نروحوا لي راسيو après les ratios et les indicateurs on trouve TCR ok voilà c'est la fin j'espère que vous avez tout هزتوا quelques astuces جديدة في le corriger هذا في l'exercice هذا اللي ما فهمش عاود دير لي فرق قبل ما دير ان كومونتير ما تنساوش ديروا ان جيم لا فيديو تبارطاجيوها مع صحابكم et merci
بوكو بون اللي عنده كاش ديفيكولتي ماشي في القرايه برك ما باش انا ماهوش فاهم روحو ماهوش لاقي كيفاش ينظم روحو انسي دو سويت، راني ديما نخلي لكم في لابوت دو ديسكريبسيون وين نحط لو كور بي دي اف، نخلي لكم الايميل، ابعثوا لي تساؤلاتكم اطرحوا الاسئله تاعكم، بالك ان شاء الله نقدر نعاونكم. بوركوا با انا ماشي بسيكولوج ماشي بالاخر، مي اوتون كو واحد فايتكم بالعمر يعني فايتكم بحاجه شحال من حاجه، تسمى نقدر نشارك معكم ليكسبيريونس تاعي في الاخر ونقدر ان شاء الله نعاونكم. بوركوا با اي فوالا سي لا فان باي.